Verkföll blasa við eftir að fjögur verkalýðsfélög slitu kjaraviðræðum sínum við Samtök atvinnulífsins. Formaður verkalýðsfélags Akraness segist sorgmæddur og reiður. Starfsgreinasambandið vísaði deilu sinni við SA til ríkissáttasemjara í dag. Fyrstu verkfallsaðgerðir munu beinast að ferðaþjónustunni vegna kjarasamningsbrota og láglaunastefnu á hótelum og veitingahúsum. Verkföll eiga að hafa sem mest áhrif, segir formaður Eflingar. Formaður Framsóknarflokksins segir að frumvarp sem heimilar innflutning á fersku kjöti leysi úr lagaþvælun lýðheilsu getur verið ógnað. Hann segir óþolandi að Evrópusambandið viðurkenni ekki sérstöðu Íslands. Frans Páfi segir að hávær krafa sé að kaþólska kirkjan bregðist við kynferðisofbeldi presta gegn börnum með raunverulegum aðgerðum. Fjögurra daga ráðstefna gegn kynferðisofbeldi hófst í Vatíkaninu í dag. Borgarritari sakar borgarfulltrúa ómaklegar árásir á starfsfólk borgarinnar, óheiðarleika og skammarlega framkomi í þeirra garð í bréfi til borgarstarfsmanna. Hann líkir fulltrúanum við tutta á skólalóð. Komið í sæl. Það stefnir í átök og það stefnir í verkföll, segði formaður VR eftir að viðræðum verkalýðshreyfingarinnar og Samtaka atvinnulífsins var slitið í dag. Andrúmsloftið var tilfinningaþrungið eftir fundinn sem tók tæpan hálftíma. Fulltrúar verkalýðshreyfingarinnar hittu Samtök atvinnulífsins hér hjá ríkissáttasemjara klukkan 2 í dag. En það var nokkuð ljóst leið og fólk gekk í hús að það var ekki beinilegs mikil bjartsýni árangur. Eftir að hafa gengið nokkru sinnum inn og út úr fundarherbyggjum var viðræðum Eflingar, VR, Verkalýðsfélags Akraness og Grindavíkur við Samtök atvinnulífsins formlega slitið klukkan 2:30. Hljóðið var þungt í fundarmönnum. Ertu vonsvikin að þetta fór svona? Ég held að mjög margir geti tekið undir það sjónarmið Samtök atvinnulífsins að það sé mjög mikilvægt að við röskum ekki þeim verðstöðuleika sem ríkt hefur á Íslandi á undanförnum árum. Það sé mikið unnið með því að koma í veg fyrir skaðlegt verðbólguskot sem allir Íslendingar munu finna fyrir á eigin beini. Og þegar að við munum birta og fara yfir það með okkar félagsmennum, hvað Samtök atvinnulífsins voru tilbúin til þess að fara langt til þess að mæta okkar kröfum, að þá held ég að þessi spurningum samfélagslega ábyrgð og allt slíkt tal, að þeirri skömm verið skila það sem hún á heima. Það er hins vegar jákvætt að við fengum það fram hjá viðsemjöndum okkar hér í dag að ófrávíkjanlegar kröfur þeirra á hendur stjórnvöldum eru niðurfallnar og það er ákveðið fagnaðarefni fyrir alla sem sitja við samningaborðið þar sem það einfaldar okkur gera kjarasamning. Já, ég held að þarna hafi framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins eitthvað verið að misskilja hlutina. Hér í þessu herbergi höfum við einungis verið í viðræðum við Samtök atvinnulífsins. Þannig að hverjar kröfur okkar eru gagnvart stjórnvöldum og svo framvegis koma þessum samningaviðræðum ekkert við og mér finnst þetta bara sérlega óviðeigandi yfirlýsing frá honum. Ég get alveg sagt að ég er búin að vera eins og 14 ár, þannig að ég nú búin að taka þátt í nokkru kjarasamningum í gegnum tíðina. Ég skal alveg fúslega viðurkenna það að þetta er svona með erfiðari kjaradeilum sem ég hef tekið þátt í. Og sá áróður sem að hér hefur verið hafður í frammi af einhvern veginn andstæðingum okkar hefur náttúrulega verið svo tilfinningaþrungin, svo vanstiltur og svo brjálaður að það að ég sem láglauna kona sýni tilfinningar þegar að við erum komin á þennan stað í baráttunni er bara fullkomlega sjálfsagt og eðlilegt. Já, auðvitað, þetta er bara mjög tilfinningaþrungið og ég sé enga ástæða til þess að vera eitthvað að neita því. Ég hann sorgmættur og ég hann reiður yfir þessu ástandi því að ég tel okkur vera ríkt samfélag. Við búum í dásamlegu landi en það er ömurlegt til þess að vita að það eru sumir hér sem ekki geta haldið mannlegri reist. Já, það stefnir í átök og það stefnir í verkföll. Og við þetta má bæta kjaradeilu Starfsgreinasambandsins og SA var vísa til ríkissáttasemjara síðdegis í dag. En fulltrúar verkalýðsfélaganna fjögurra sem slitu viðræðunum í dag telja félagsmenn séu tilbúnir í verkfallsaðgerðir. Aðgerða áætlun liggur fyrir og segjast félögin samstíga í öllum aðgerðum. Farið verið í verkföll þar sem þau hafi mest áhrif. VR og Efling eru tvö stærstu stéttarfélög landsins. Félagsmenn í VR sem samningarnir við SA ná til eru samtals 33.200. Í Efling eru þeir 18.000 og samtals 2.000 í hinum stéttarfélögunum tveimur. Starfsfólk VR sinnir verslunar og skrifstofustörfum á höfuðborgarsvæðinu Suðurlandi og víðar. Félagar í Efling er ófaglegt verkafólk í þjónustustörfum, fiskvinnslu, byggingariðnaði og víðar.
Samkvæmt heimildum fréttastofu miðar aðgerða áætlun félagana að verkföllum hjá starfsfólki í ferðaþjónustu. Mikil ákefð sé í verkafólki í hótel- og veitingageranum þar sem umræða hefur verið kjarasamningsbrot og láglaunastefnu. Formaður Eflingar sagði fréttum RÚV í gær að Eflingafólk liti þannig á að það væri fólki sem sannarlega hafi búið til góðærið og komið Íslandi upp úr efnahagskreppunni. Samkvæmt heimildum fréttastofu horfir Efling á verkfallstækið sem tvíeggjað vopn. Annars vegar til að knýja fram kjarabætur og hins vegar til valdeflingar verkamannastéttarinnar. Við bara hugsum þetta mjög taktist, þannig að við munum fara í aðgerðir þar sem að það virkilega bara skipta máli. Og þegar við höfum sýnt fram á óumdeilanlegt mikilvægi vinnu okkar félagsmanna og þegar við höfum sýnt fram á bara okkar massífu samstöðu þá munum við ná þeim samningum sem að við teljum að séu þar sem við eigum rétt á. Stemt að því að greitt verði full laun úr verkfallssjóðum félagana fjögurra í verkföllum og munu öll félögin taka þátt í að greiða þann kostnað óháð því í hvaða félagi þeir eru sem í verkfalli. Það má segja að við erum algjörlega samstiga í öllu sem við erum að gera. Við erum teiknað upp aðgeraplanið bak í bak. Við erum algjörlega saman í þessu varandi kostnað, hugsanlega kostnað, ýmislegt annað sem við höfum rætt. Félögin eru saman og standa þétt saman í öllum aðgerum. Einar, þú ætlar að vera á þessum nótum áfram í Kastljósinu? Já, þau koma til okkar Sólveig Anna Jónsdóttir, formaður Eflingar og Halldór Benjamín Þorbergsson, framkvæmdastjóri SA. Og ég ætla nú bara að spyrja þau hvernig verða þessar aðgerðir verkalýðshreyfingarnar? Hvernig verða verkföllin? Líka langar mig að spyrja hana Sólveig Önnu, nú var Seðlabankastjóri að segja að forsendur fjármála áætlunarinnar séu brostnar, kólnunin sé meiri í hagkerfinu heldur en við bjuggumst við. Og hvort að þau hafi tekið það ástand inn í sína kröfugerð og Halldór náttúrulega, við þurfum að spyrja hann, reyndu þeir í alvörinni allt sem þeir geta til þess að afstýra verkföllum? Við býðum spennt eftir þeim svörum og við hefum nú ekki sagt skilið við þessi mál því vinnumarkaðsfræðingur segir að langt sé liðið síðan jafn flókin staða hafi komið upp í íslenskum vinnumarkaði. Hann segir áhyggjuefni að kjarasamningar opinberra starfsmanna losni bráðlega. Ég held að við sem að sjá fram á mjög snúna stöðu og þessi kjarasamningar sem eru í gangi núna eru mjög flóknir og ég held að sé bara mörg ár síðan við séð svona flókna stöðu í kjarasamningum á almennum vinnumarkaði. Þetta mjög langt síðan þessi stóru félög á almennum vinnumarkaði fara í verkfall. Vaffer sem jú stærsta stéttarfélag landsins fór síðast í verkfall 1988, einhvern veginn á síðustu öld. En það sem ég hef kannski svona meiri áhyggjur af að það er að losna kjarasamningar hjá opinberum starfsmönnum og þegar ríkið er að kynna einhverja lausnir varðandi laust kjarasamninga þá virðist vera þannig að það sé ekki tala við þennan stóra hluta opinberra starfsmanna þegar kemur að samráðskerfinu. Og ég hef bent á það í rannsóknum mínum á verkföllum á opinberum vinnumarkaði að eitt af því sem þarf að gera til að minnka átök á opinberum vinnumarkaði er að hleypa opinberum verkalýðsfélögum hinum opinbera vinnumarkaði meira að samráðinu þegar kemur að því að reyna að koma einhverja lausnir útspil til þess að leysa kjarasamninga. Ásgeir Jónsson, þú ert sérfræðingur í Hagsögu, það er alveg greinilegt að það er verulega erfið staða sem komin upp núna. En hún fordæmalaus? Já, hún það einhver leiti. Ég man geti því að við höfum séð smá átök þegar rauninni þannig að Hagsögu er að dvína og við erum svo helst á útflutnings atvinnuvegalandsins sem eru ferðaþjónustan. Ég lendi í hálfgerðum samdrætti, það er fyrir sér að vera það sjári. Ég vildi náðu fyrr eða bara samdráttur í sjávarútvegi, þá yfirleitt kallaði fram hófsemi, þannig að yfirleitt hafa íslensku verkalýðs verið þannig að það hefur verið hörð þegar hagsveiflan er að byrja og hófsemi þegar hún er að enda. Núna höfum við sér 7 ár á hagvexti. En hvað skýrir þetta? Af hverju þetta svona núna? Ég gerum ekki alveg þarna grein fyrir því. Svo er líka þannig að síðustu áratugi hafa verið opinberir starfsmenn sem hafa staðið í verkföllum, ekki starfsmenn í þarna einkageiranum. En einhver hluti eru hérna breytingar í þessu stað. Mig grunar að þeir séu svona hlutir eins og þarna hátt fastnaverð, þarna húsnæðiskostnaður sem hafa hérna með mikil áhrif, en sem við höfum séð laun hækka alveg gríðarlega. Og útspil ríkisstjórnarinnar frá því fyrir að það virðast engu máli hafa skipt í þessu samhengi? Greinilega ekki. Svo er náttúrulega ríkissjóður, ríkisfjármálaáætlun náttúrulega setur okkur mörk hvað þetta eigi það. Það var búið að samvikið fjárlög og undan sem var búið að eigiða miklu peningum. Og þannig að það er ákveðið mörk þar. Menn vilja allavega ekki taka mark á því, en það leynir sér ekki svo þú ert búin að heyri þessum fréttafjörna á undan og undanfarna daga. Verkalýðshreyfingin getur spara alls ekki stóru orðin og það virðist stefna bara í nokkuð hörð átök framundan. Já, telur þú að svo verði? Heldur þetta verði hart, heldur þetta verði erfitt, heldur þetta verði langt? Ég gerum ekki alveg þarna grein fyrir því. Það sem mér
finnst kannski svona vantatóltið að það komi fram greining á þessum kröfum sem að eru lagðar fram, hvaða áhrif þú hafa að hagkerfið og áhrif þú hafa sín á þetta lífskjör fólks. Þannig að við séð þú ótt í íslenskri hagsögu að mikla nafnlaunahækkanir hafa ekki skilað miklu til fólksins. Það hefur leitt til verðbólgu, gengisfalls og vaxtahækkana. Og við erum með verðbólgumarkmið sem Seðlabankinn er að fylgja. Seðlabankinn verður að svara með vaxtahækkunum ef verðbólga fer af stað. Það er hann skylda samkvæmt lögum. Þetta eru svörin sem við bíðum eftir. Ásgeir Jónsson, takk fyrir að koma hingað til okkar. Og við ætlum að snúa okkur núna að öðru því stjórnarþingmenn hafa brugðist illa við frumvarpi landbúnaðarráðherra sem heimilar innflutning á ófrosnu kjöti. Formaður Framsóknarflokksins segir að frumvarpið leysi úr lagafælu við Evrópusambandið en heilsu manna og dýra geti verið ógnað. Drög að frumvarpinu voru birt í gær en því ætlað að bregðast við dómum Hæstaréttar og EFTA-dómstólsins sem að íslensk stjórnvöld hafi brotið gegn EES-samningnum með innflutningstakmörkunum. Í núverandi kerfi þarf sérstakt leyfi matvælastofnunar til innflutnings á kjöti og eggjum og þarf kjötið að hafa verið frosið í 30 daga. Ef frumvarpinu er fram að ganga verður heimilt að flytja inn hrátt ófrosið kjöt, fersk egg og ógerilsneyddar mjólkurvörur frá með 1. september næstkomandi. Kristján Þór Júlíusson landbúnaðarráðherra sagði í hádegisfréttum að stjórnvöld ættu ekki annan kost. Samhliða eru kynntar mótvægisaðgerðir til að tryggja matvælaöryggi og vernd búfjárstofna. Félag atvinnurekenda fagnar frumvarpinu og samkvæmt heimildum fréttastofu nýtur það stuðnings nokkurra stjórnarandstöðu þingmanna. Bændasamtökin eru á móti, telja að ráðherra hafi gefist upp og hafa nokkrir þingmenn Framsóknarflokksins tekið undir þessi sjónarmið. Sú frábæra sérstaða sem höfum hvað varðar matvælaöryggi og heilsu manna, henni gæti líka verið ógnað. Og þess vegna er ekki búið að leysa úr þeim vanda með frumvarpinu þó að frumvarpið leysi úr þessum lagaþælu við Evrópusambandið og innflutningsöfl á Íslandi. Sigurður Ingi segir of snemmt að segja hvort Framsóknarflokkurinn muni greiða atkvæði með frumvarpinu. En í mínu mati þá þarf svona þingið ef að kemur fram óbreytt þá þarf þingið að taka á ýmsum þáttum þarna inni. Þá þurfum við að ræða við Evrópusambandið sérstöðu Íslands og fara fram á nokkur ár til að undirbúa mótvægisaðgerðir. Og það er óþolandi að mínum mati hvað þeir ætla að vera harðir á því að viðurkenna ekki að við eigum þann rétt og skyldu samkvæmt alþjóðasamþykktum að vernda heilsu búfjár okkar sem síðan með beinni afleiðingu tengist heilsu manna. Hegðun sumra borgarfulltrúa er bæði til skammar og tjóns í borgarritari. Tilraunin til þess að hemja borgarfulltrúana hafi takmarkaðan árangur borið. Undanfarna mánuð hafa fáinir borgarfulltrúar ítrekað vænt starfsfólk Reykjavíkurborgar óheiðarleika og vegið með ýmsum öðrum hætti að starfsheiðri þeirra. Þannig hefst harðor færsla Stefáns Erikssonar borgarritara í lokuðum hópi 14.000 starfsmanna borgarinnar á Facebook. Beint og óbeint hafi niðrandi orð verið látin falla bæði nafngreind og ónafngreinda borgarstarfsmenn. Þannig hafi verið gert lítið úr störfum þeirra, hæðstað verkefnum þeirra, fyrir vændir óheiðarleika og starfsumhverfi þeirra eitrað. Þessi hegðun atferðla og framkoma þessara fáinu borgarfulltrúa er til skammar og leið til mikils tjóns fyrir Reykjavíkuborg, starfsfólk hennar og íbúa alla, skrifa Stefán enn fremur. Tilraunir annara borgarfulltrúa einkum innan meiri hlutans en einnig úr röðum heiðalegs stjórnmála fólks innan minni hlutans til þess að reyna hemja þessa skaðlegu slæmu og fullkomlega ómaklegu hegðun hinna fáu hafa takmarkaðan árangur borið, segir Stefán. Tilkynnt hafi verið atvik til siðanefnda sambands íslenska sveitarfélaga. Stefán hvetur borgarstarfsmenn til að gera aðvart verðið fyrir hegðuninni sem hann lýsir. Fréttastofan náði tali af Stefán í dag en hann hafði ekki kost á því að veita viðtal. Hann vildi ekki nefna hvaða borgarfulltrúar eigi í hlut. Þolendur kynferðisofbeldis af hálfu kirkjunar manna segja að umburðarlyndi kaþólsku kirkjunar fyrir ofbeldi séu lítil takmörk sett. Frans Páfi segir brýnt fyrir kirkjuna að bregðast við. Ásakanir kynferðisofbeldi kirkjunar manna gegn börnum og unglingum hafa komið fram víða heim síðustu áratugi. Prestar og jafnvel háttsettir kardinálar hafa játað en kirkjan hímt yfir brot þeirra. Ráðstefnan sem hófst í morgun tilraun til að hverfa af þessari braut og var þolendum boðið að hitta hluta þeirra nærri 200 kirkjuleiðtoga sem sitja ráðstefnuna. It was not disrespectful, but it was not reverent in any way. How likely do you think it is that you'll get the changes you're requesting? I think I have a better chance of hitting the Powerball. Fórnarlömbin fara engum fram á að kirkjunarmenn samþykki kröfur þeirra gagnsæi og að brotamenn sæti ábyrgð.
What is the problem? What's the hold up in implementing zero tolerance? Like, what is it? Like, tell us. We're here. Nobody. It's like, oh, we already have the laws. We just need to implement the laws. Obviously, the laws aren't working because children are being raped right now. So what's the problem? This culture of abuse and this culture of cover-up by bishops, no matter where in the world they are, needs to end. That is critical. Páfi svipti Theodore McCarrick einn af sínum æðstu mönnum í Bandaríkjunum kjóli og kalli helgina vegna ítrekkaðra ásakana kynferðisbrot. Mest virðist þetta í Norður- og Suður-Ameríku og nokkrir kaþólskir skólar í Bandaríkjunum hafa þegar brugðist við og kenna börnum viðbrögð við árásum. Tell an adult and walk away and say no. Do you ever worry that these children are too young to be learning about a topic like this? It's not that they're too young. I think that's what perpetrators are counting on, that we adults are uncomfortable with it. We say, oh, we want to protect their innocence. Well, this is a way of protecting their innocence. Frans Páfi sagði í setningaræðu í morgun að heimsbyggðin vænti markvissra aðgerða til að koma í veg fyrir kynferðisofbeldi innan kirkjunar. Il santo popolo di Dio ci guarda. E attende da noi non semplici e scontate condanne, ma misure concrete ed efficaci da predisporre. Aðskilnaðarsinnar í Katalóníu settu samgöngur og daglegt líf úr skorðum í héraðinu í dag til þess að mótmæla réttarhöldum yfir 12 leiðtogum aðskilnaðarsinna við Hæstarétt Spánar. Þjóðveginum til Frakklands var lokað og einnig veginum milli Barcelona og Madrid. Eldar voru kveiktir víða og lestarsamgöngur fóru úr skorðum þegar hópar fólks lögðust á járnbrautar þeina. Verkalýðsfélög efndu einnig til verkfalls í dag til að mótmæla réttarhöldunum. Leiðtogar aðskilnaðarsinna gættu átt yfir höfði sér allt af 25 ára fangelsi verðir fundnir sekir. Þá að verja 630 milljónum króna til að efla geðheilbrigðisþjónustum allt land á þessu ári. Heilbrigðisráðherra tilkynnti í dag hvernig þessum fjármunum verður ráðstafað. Milljónunum 630 verður varið í eflingu svokallara geðheilsuteyma og uppbyggingu sálfræðiþjónustu á heilsugæslu land allt. Flestar heilbrigðisstofnanir á landsbyggðinni fá bilinu 35 til 58 milljónir. Minnst fá Vestfirðir eða 21 milljón og mest fer til Suðurlands, 58 milljónir. Þá fær heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins 322 milljónir. Einnig verður 45 milljónum veitt sérstaklega í sálfræðiþjónustu á höfuðborgarsvæðinu. Geðheilsuteymin eru eins konar millistig heilsugæslu og spítala. Þar fær fólk meiri þjónustu og þéttari eftirfylgni en á heilsugæslu. Í dag eru tvö slík teymi starfandi í norður og austurhluta Reykjavíkur. Og svo fer að glitta í suðursvæði sem eru nágrannar sveitarfélögin hér. Og hinn eru komin mislangt, þau eru svona í starthólunum eða komin af stað, það er komið af stað á Austurlandi. Stemt er að því að í lok þessa árs verði geðheilsuteymi komin í fulla starfsemi í öllum landshlutum. Þá á að efla sálfræðiþjónustu og heilsugæslu, þar er markmiðið að í lok þessa árs verði slíka þjónustu að finna á 90% heilsugæslustöða land allt. Í Reykjavík er nú þegar boðið upp á barnasálfræðiþjónustu á öllum 15 heilsugæslustöðum, endurgjaldslaust. Á sjö þeirra sálfræðiþjónusta fyrir 18 ára og eldri og aðeins greitt komugjald. Fagstjóri sálfræðiþjónustu segir að eftirspurn sé mikil og biðin að aukast. Hjá börnunum, þar sýnist mér vera komið upp í á sumum stöðvunum þessum kannski fjölmennstu upp í 10 vikur. Og þessu tengt, því hamingja er graf alvarlegt mál fyrir viðskiptalífið, segir breskur sérfræðingur. Hamingja samt fólk afkasti meiru í vinnunum og sé sjaldan veikt. Hrundið hefur verið á stað átaki hér á landi til að draga úr streitu á vinnustöðum. Hamingja á vinnustöðum er alvöru mál er yfirskrift ráðstefnu sem virka starfsendurhæfing, embætti landlæknis og vinnueftirliti stóðu fyrir í dag. Þar tók til máls breskur fyrirlesari og fjallaðum vellíðan, þrautsegi og hamingja á vinnustöðum. Brýnt sé að yfirmenn láti líðan starfsmanna sé varða. It makes good business sense and really it is the right thing to do. So we know there's a growing body of evidence that shows that people who are happier in their work are less likely to be physically sick, they're less likely to catch a cold, they're less likely to have heart conditions, they're more likely to take care of themselves. So people who are happier at work
perform better at work. Lab studies looking at causes, causal studies have shown that people who are happier 12% more productive with no loss or quality. Vanessa bendir á að það sé líka samfélagslega betra ef fólk hamingjusamt í vinnunni. Because if people are unhappy at work, that has an impact on their family, impacts how much they contribute to their communities. Vanessa segir að vinnuveitendur geti gert ýmislegt til þess að auka hamingju fólks. Pay them some quality attention. Notice them, take an interest in what's going on for them in their lives. Í lok ráðstefnunnar var skrifandi samkomulag heilsu, efling og vinnustöðum. Við sjáum að streita og mikil í samfélaginu og við sjáum kulnun og brottfall af vinnumarkaði. Og það að efla sérstaklega sálfélagslega þætt á vinnustöðum teljum við að vinni gegn þessu. Vanessa segir að aukin hamingja í vinnunni geti dregið úr líkum á kulnun. It's easy to dismiss happiness as not very serious, but I would argue that happiness is in fact really serious for business. Og áður en við segjum ykkur á veðurspánni, viljum við segja ykkur frá því að miklar þrumur og eldingar eru nú yfir vestanverðu landinu. 250 km langur skúragarður liggur nær frá norðanverðu Snæfellsnesi og að Vestmanni. Töluverðar þrumur og eldingar hafa verið yfir sunnanverðu landinu í dag en nú hafa þær færst yfir höfuðborgarsvæðið og nágrenni. Og Reykjanesið, veðurstofan hvetur fólk til að vera ekki úti við þar sem það er mjög hættulegt, er að verða fyrir eldingu, svo flestir ættu nú að vita, en enginn ætti að vera núna ofan í útisundlugum eða heitum pottum. Ástandi væri næstu 1-2 klukkutímana. En veðrið á næstinu það dregur úr vindi í nótt og styttir upp mun hægar í fyrramálið, vaxandi austanátt og rigningum hádegi fyrst suðaustanlands en norðlægar á vestanverðurlandinum. Það gengur í sunnan hvassviðri síðdegis á morgun en jafnvel storm austan til en lengst af hægari norðvestan til. En það hvessir enn frekar norðan til annað kvöld, hiti 2-10 stig og það Rafn Guðmundsson sem fyrir þetta hérna rétt á eftir. En fyrst að Kristjana Arnarsdóttir sem er með íþrótti kvöldsins. Íslenska karlalandsliðið í körfubolta mætir Portugal í forkeppni EM 2021 í kvöld. Jón Arnór Stefánsson og Hlynur Bæringsson kveðja landsliðið. Dregið var í riðla fyrir EM kvenna í fótbolta í dag. Ísland í 5 liða riðli og fékk Svíþjóð úr efsta styrkleikaflokki. Og Diego Simeone, þjálfari Atletico Madrid, var heldur brattur í fagnaðalátunum eftir fyrra mark Atletico í meistaradeildinni í gær. Og þá var það helstu fréttir kvöldsins. Verkföll blasa við eftir að fjögur verkalýðsfélags slitu kjaraviðræðum sínum við Samtök atvinnulífsins formaður verkalýðsfélags Akranes segist sorgmæddur og reiður. Starfsgreinasambandið vísaði deilu sinni við SA til ríkissáttasemjara í dag. Fyrstu verkfallsaðgerðir munu beinast að ferðaþjónustunni vegna kjarasamningsbrota og láglaunastefnu á hótelum og veitingahúsum. Verkföll eiga hafa sem mest áhrif segir formaður Eflingar. Formaður Framsóknarflokksins segir að frumvarp sem heimilar innflutning á fersku kjöti leysi úr lagaþvælu en lýðheilsu getur verið ógnað. Hann segir óþolandi að Evrópusambandi viðurkenni ekki sérstöðu Íslands. Frans Páfi segir að hávær krafa sé að kaþólska kirkjan bregðist við kynferðisofbeldi presta gegn börnum með raunverulegum aðgerðum. Fjögurra daga ráðstefna gegn kynferðisofbeldi hófst í Vatíkaninu í dag. Þessum fréttatími lokið og það komið íþróttum veðri og svo það Kastljósið. Næst fréttir hjá okkur klukkan 10 í kvöld í útvarp og sjónvarpi og alltaf nýjist fréttir nú rúf.is. Við sjáum klukkan 10, verið sæl.